Wẹ ne zẹgiẹ guẹ. Ne wa ye 5 minutes ya gu vbe ọkhan na guan ghẹ Albert, ovbi Ọbazẹ. Albert, ovbi Ọbazẹ. I only wa zẹgiẹ ye 5 minutes kẹkan guẹ guan. 'Cause a i gue ne ọ rhie egbe rhie egbe. Vbe ọ zuọ ladian nia. Wẹ ma, wẹ ye wan. Ma bẹghe eke ne ọvbokhan wẹ rrie. Ọvbokhan wẹ is going higher and higher and higher. Ọvbokhan wẹ, ọ educate yọ. Wẹ vbe ya gualọ school yọ vbe O Lakes ne u ye ni. Ne uwẹ ya zuọ ọgbẹn so. But uwẹ a tota, ọvbokhan wẹ ghe vbe na, ọ ghe wẹ vbe na zuọ. 'Cause u ma rẹn ne u ru. De tu rẹn ne u ru. Wa ghe ladian vbe live video. Do a ru vbe na ọmwa nian, ne u ki lọghọ. Do a gbelega. Soldier, soldier don come. Soldier don come. Albert, wẹ ma ye school at all. Wẹ ma ye school. Abi wẹ primary 6 wẹ sẹ. Ẹghẹ ne ima na ru election ghẹ Tọgba. Vbene ọ rre zẹ sẹ ẹtin. Ẹghẹ ne a na wẹ ọghe presidency vbe ẹdẹrriọ. Obi ma raise alarms. Abi Atiku ma raise alarm. Vbene ọ rre zẹ sẹ. Ọgba. Ẹ, Obaseki. Vbene uwẹ ye na nia. Uwẹn ne uwẹ fi evbare na. Uwẹn ne uwẹ rhie evbare na. Vbene ovbi ọkhan ne do gu uwẹ challenge. Wẹ vbe tota ne uwẹ vbe ro yo. Vbene uwẹn ye ni nia. Ọ do gu uwẹ attack mẹ. Ko ma kere uwẹ a la muẹn. Ma bọ ne uwa la muẹn. Ẹzẹ wẹ na vbe miẹn ọmwa ne ọ vbe ye school kherhe. Ẹzẹ dia vbe a tota ne u ya ho yo. The content u share wẹ yi. The content u nu ya mi ghe Facebook. Okay, it's all right. But ọna content agbọn. 'Cause uwẹ ya full egbe uwẹ. The content uwẹ ru nia. Uwẹ soldier re. Soldier don show. Soldier don show. Enọwanrẹn soldier. E soldier ke bu Obaseki a rrie evba. Uwẹ ma from order from above nọ. Wẹ na tie order from above. Avbe soldier ne uwẹ wa miẹn ni. Iyafẹ, iran mwẹ ne control iran. Iran mwẹ ne ọ wa tie iran wanwanna. Yes, sir. Ẹwu ne iran wa yo ne iyafẹ ne uwẹ wa ghe wan. Iyeke wẹ na dẹghe iran. Odẹghẹ, ọsẹ ọsẹ a miẹn vbe agbọn na. Erriọ police ye, erriọ DSS ye. Control nọ. Ghe u na miẹn avbe office ne ọ wẹ iran tie Seki. Iran dẹghe emwi ne ọ sunu. Iran na wẹ ne iran do nẹ Seki ota. Wẹ a ta wẹ, uwọ na, uwọ na, uyọ na wọ na, uyọ na wọ na. Ẹ Seki na vbe gu iran guan. But yes, ghe emwi ne ọ sunu, ghe emwi ne ọ sunu, ghe emwi ne ọ sunu, ghe emwi ne ọ sunu. Wẹ ma i tie Seki ne uwẹ nọ, wẹ Seki, why you conclude here? Iran wẹ iran do giẹn do wa. Abi iran wẹ iran do giẹn Nigeria wa. Ba mi wẹ wa dẹghe khaki. God office, office Seki. Wẹ wa fo nẹ. Gbele kọn. Election ja iweregbe ugbava. On the 12th of November, Irowa, ire eke ne a na suẹn yan yin, de stadium o, wa miẹn camera mwẹ vba, wa vbe miẹn agbada mwẹ vba, asẹ nẹ. Agbada na mu Denko and Akpakomiza, white. Ẹ a yọ. Lucy Obofua, Bonnie Ogwe Bome. Wa mi ba ba no na ewe, yes. Eme yan we gitani. Ogi yeki, you know. Now, to bo we atota no we negbo e. We te wa ka ni we igi government wa ya koki we koki gbo koki ya ha. O te we bu. My brother, ya gwali taxi driver. Ya we taxi, ya we school taxi. They na di bi we no, they bi we na la jame home office ni, because last time I checked, e bi we re home office, also no man ti you wa. Because what you want now, because government wa a rule. You know, the 12. What you want? Maybe you know we are go any. Yeah, ti gbo mi ya gbo e. Because the government wa ya be o mana de de o ga be gbo fo be ya fe. De ba wa ti e go dun láyé. E governor sa se ya ga le yi. Mi an ziba ni after mi an gbe e police wa ni. So what is you want with security? But e bu we mana yi ladian before on the 12. Hey, yo. Bebe no gian gian na. We are join na mu. Be na mi, be na ga gwale mo face de. Owo aso ni. Owo aso ni gbe ni agbugbe. Ring Road ya na agbugbe banugbo a. We are viewing where Eddie Murphy ga tell na. We na by mistake, una wo ari owa. Ina dege we. Anu pa ka wa te iwe gbe. Gbe, ge, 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 ge. Gbe ke se agwa we ri ne. Gbe mi ni. I don't know gan ho you wonu. So, do a yo wa, be we ti yo wa. So, ni atama we ni. E ko do yi. Owo omo mo. Won na ti bi o me va. Ri oko yo wa. O ri ba no ko. E tu ri ba yi we we. Unu ri e yi. We yi azu o we live video. Hey, e sojari. E sojari. Hey, federal mat. Federal mat. De soja me ti mu a. Won be we in Nigeria come na. Our come here. Soja ne. There's no way ni soja ye ti we gbe la. O te Nigeria, as far as I'm concerned. Can some cover? There's no way. Egbe ni akau ni. O si e baba yire, ona egbe ri form mi ya fe. Ami no ma oge. So we agwale, emi no ma dagbo e. We wa forget me politics. We jage, nu wa gba aro ye gbe ge. Ilana mi go dede nu wa gba we election. Ne bo ne zoro wa la wa eva gbe ni. Ilana mi go ye bo vie e family we. Gbe ma tie bo, but una give advice. Right now we dege we, yes, on men one. But so we no one. But oge mi we una. Na ye la dia we election ya gbe we. In Nigeria history, we ke wan do fear de na. Election ya we gbe we ri o. Except data we a village okpa. Ya gbin na wo adomu la court awe okay ga we gbe awe village ni. Ana we gbe ya we won ka win ni. No ya legi e no we gbe win ni ba. Oh, we awe gbe do read new redo e do election. We ye mi dede gbe we mi gbe mi ri o. Then oge otie Davido use e kota na ya tai. E kota na ya tai na ya mu lawyer gbe we yes. Otie Davido win e. Soja mi ni ya o, e vigilante no na ni ame ga mi agwan wa ge. Da mi ni vigilante ga ta wa we. Obaseki. Spain boy, that's my son. You dey come for Ajebo. Wa ma we. Wa ma we. Ezeke. Ge ne ya ta won. Igwa ge na gie. All my gallant officer in the house. Good afternoon, all my member of Batch 4, well known as Batch D. This is the voice of G1, Darlington Kingsley Osarumense from Ugbo. Una know say now they no dey see command again, they no dey see sector. Talk like say you come say under so so sector. So if you identify yourself, you identify the area where you dey. Say from so so area, so that we take know say na we gallant officer. Na dey talk so. I thank everybody o, and I praise all the officers for the patience wey we get and everything. And secondly, the information wey I wan drop, this information is from the right source. Shey una dey get me so? Because this useless governor now wey dey go so, this Godwin wey he no go reach for Benin again. Then with that so-called one they say na him be Colonel Omoma, retired Colonel Omoma, with that one wey A vigilante group ogwana wa da we abat. Ma a vigilante not we gbeni we ni aladian about 3 days ago, abi 2 days ago. Owo ni aladian ni ado league do wa. Eni oti egbi an ata mi awe a useless seki e you know get him not have do. Awa da mi o. Tare ya ya advice we e ya cause more problem to yourself. You too igbe. Mama election. Mama election too igbe. E ya cause more problem. Ma wa ge ni e itu we gbe bopa. We gbe bopa. We gunu gbanu we mu e. Ijo wo kun we re. Iwe toni. Ndi oni bai. Iju we. We ma dey ju we exist, we ma dey ju we ragbon. But Salobua nu eje, Salobua nu eje ko ni wu. No we mi obi obi, no ene gbe no mo la we bo. No we do down we bo ge. Ge we because o we ni anu we ate ya we ni a. E ya fe ri ade. We gi metin. Owu metin. Etin we oye ni abun no ne. We say na be we that operation Olukoga with the Ogidigbo, all of them. Governor don call them to order. Say make dem order all the whole sector so that make dem for call all the whole operative against tomorrow. I believe say most of una wey dey Ramat Park, wey una see wetin happen for Ramat Park today between APC and PDP. So na wetin governor wan use una take do tomorrow. So I beg everybody say make this useless governor with the useless corner, so with the Olukoga, so wey dey useless, make dem no come take their own now, come take spoil our head now for where this new governor dey. Because by the time this new governor know now say we follow the useless governor go do operation, you see am say e go come dey get doubt of trust for us, because this useless governor wey dey go now, na as e wan take spoil everything na e dey. Shey una dey get me so? Because this present government wey dey come, e get us for mind. That's why I see say when Obaseki Please share the video. Help me to share the video, please. Just share the video. Everybody, I beg you in the name of God. Colonel Omoma, Olukoga with the Ogidigbo and all the other useless sectors with some few commanders. Shey una dey get me so? Like this sector now, Oparedo, all of them, they were there. And many, many sectors, they were there. They went to go and hold that meeting. Their own now say dem wan come put our life for danger. Say by the time dem come call us, say na so make we just go tomorrow, because tomorrow is the last day of the exercise between APC and PDP. So abeg, if anybody call you, your former commander or your former sector, your former admin or your former operational head from any various area, oga, I advise not to answer their call, because they want to go and danger with your life and they want to gamble with your life. Because anything wey anybody see, you are your own that time, because you no go see the useless governor go meet, because the sectors now, they don collect money now from the governor. They no tell anybody now. They collect money on code now. They no tell anybody say they don collect money now. Shey una dey get me now? Now they wan come take our life take throw gamble. So abeg, all members of Batch 4, all members of Batch D, abeg. Share the video, please. None of us get injury put. So abeg, we still want say make we no still get injury for this matter wey dey go on so. Now, as I get this information from the right source, I need to come platform, make I come talk to my good people, my good citizens of Edo State, my good people of Edo State Security Corps, Batch 4. Because we all have good mind and good heart. Na make us fit succeed our training. No be say one person you come go chop money, you come take you take go throw bundle. You no go see money. At the end of the day, you go use bush meat take cook. You come dey find crayfish wey you wan take cook soup. Then you don go use yourself take risk. So na wetin I say make I tell una this evening. No useless sector or useless commander or that useless former state coordinator, retired Colonel Moma or Lukoga. Nobody should risk your life. You have right to say no. Because Benin say, "Ikwa gbogbo wọn mẹta ru àwọn ibẹgẹ, by the time dirty don many for soup, blind man go come see am." So no be governor wey wan comot for November 12, na him go come dey risk our life now. Talk like say he wan pay. So abeg, I take God beg everybody. I want to see all my members of Batch 4 in peace on the day of celebration of our new government of our office. We will now celebrate together and happy together. Thank you very much. I appreciate everybody, everyone in this platform. I totalize everybody. I greet everybody. May the good Lord Almighty guide and protect every one of us, our family, our wife and husband, our children, and our brothers and sisters. No untimely death, no accidents, no gunshots, no poison, no stroke, no sickness. This useless governor cannot throw our life away like that. So I thank everybody. But we no go follow the bad message wey dem wan send. So may the ancestors of this land guide and protect every one of us. In Jesus' name, Oba Atokpe, he said, this is message from Dalite Kingsley Osarumese, General number 1, Batch 4 in Edo State Security Corps. Tango Yankee, over and out. Albert, you hear? You hear? And the soldiers wey come to Edo State, wey dey gbigida for Obaseki office, na wetin dem hear, na dem show up. Na dem show up. Soldier cannot come to Edo State without their leader. They can never try it. They can never try it. You no be leader. Once you don give go ahead, na all those people get power to dey talk. If they say now they prove stubborn, na so they go demote them and they go file case against them. Say they want to overthrow. Before you know, All of them don fall their hand. Forget about the rank wey dem get. Soldier is soldier. Like a kid. Go sit down, enter house. Any content wey like all these guys now, Untouchable and all that. You see the comment wey dem dey do. If you and that your wife na just dey fight, dey use na self take dey do comment, do everything, is better than to put your mouth for into politics, because you are collecting more enemies the way you are doing it. Politics is end, and it is end, no going back. If na lie, shout till now and December. All your shout is in vain. Na me talk am. As I sit down here, na so I sit down dey watch everybody. Nothing Obaseki fit do. Nothing Asuen fit do. Or Ogi fit do. You see, I say President Baba himself, Tinubu, as they get their certificate, Baba himself congratulate them. Baba, our Oba, the Oba of Benin, Oba of Benin, Oba Atokpe, he said, still congratulate them. You never know the meaning of the words of our Oba. If you know the meaning of the words of our Oba, then you will know say yes, this life is not going back. It's not going back. That congratulation is very an ever life sealed for good 8 years, and nothing will turn them back. What you supposed to be praying for, make them work. Make them work pass Seki. Make them do better. God don leave you. Erenomeso don leave you. Tey tey. He don leave you because you know why? When they support that man with the APC, when you see say that man don fall down, he leave am. He say, "Value, value you. Value, value you. Value, value you." Then Osagbovo say he wan bring PDP down. Then go value, value am. He go invite am to Nigeria. Na there me see am say PDP don fall. Because anywhere wey Erenomeso go is a faller. Anywhere in the world, any party Erenomeso jam since he become APP. That was about 4, 7, 8, let me say 12 years ago, when he contested as a chairman. He was always fighting to become a chairman. He go print all those almanac to say he wan contest for chairman. Now, since that time, na failure take dey body. There is no politics wey Eranomigho go support today wey that person go happy, smile. Never. There's nothing like smile there. Whether they spend money or whether they ringo, they must fail. E be like say na curse for am. So when Eranomigho dey support Tinubu, then me dey support Obi. I dey support Obi. May I tell you one history. Na me first, every Edo indigene, na me first to support Obi. As we dey go, and me go dey support Tinubu. Then e come dey hear gbos, gboza, gbos, gbos, gboza, gbos. The people from Edo State, they come dey insult am. He come call me here, say, "The movie, the movie, social media president. The attack wey they attack am, e be like say na Obi go win o." I said, "Me, I no tell you say na Obi go win. Come to Obi o." He say, "No." After 1 week, I don dey say, I say, "Don dey run. Obi, Obi." I say, "Oh, na Obi go win." Then 3 months to election, when I dream, I call my people for Nigeria, say, "Yeah, see the dream wey I dream. Na Tinubu go win this election." Mama say, "Eh, when I call out when, call your brother." Then I call my brother, Denko. I say, "Denko, no be Obi go win. My dream say na Tinubu today. Not because of say APC or this. I'm going to change my live video to Tinubu." Denko laugh. Then I come to live video. Then I call my friend, Ranomieson. I call and say, "Ranomieson, I wan go. The dream wey I dream yesterday, e get as e be o. Na Tinubu go win this election. I never follow person wey lose before." He say, "Make I no just talk am o." He say, "The beat wey they go beat me, eh? The mouth wey you take talk am go bend." I say, "Eh." I must follow my dream. I never lose election. Then I come out. I say, "Obi can never win. Congratulations to Baba himself, Tinubu." As I talk am, message don dey come. Borororo, borororo. "Hey, pa, wetin you be sef? Why you dey change to go one place?" I said, "I wan follow my dream. I never lose election. Now, Tinubu is the winner. Tinubu is the winner." Then they start to dey insult me, do everything. I don't care. When the election starts, I still come and say, "Na Tinubu, na I support." Then, Eranomigho dey say, "Na Labour, Labour, Labour. You are bad. Labour, Labour." You leave Atiku. You leave, what do they call am? Seki. Seki, you leave Seki. You leave all of them. You come dey follow Obi because of your greediness. Na only me come dey stand for Tinubu. Me wey still dey stand for Tinubu, I dey receive curse. I no care. When they announce Tinubu win, then they say they dey go court. I still tell them say, "This court, na Tinubu go still win." Anywhere, na carry am go London, America, na Tinubu go win. They no believe me. Who be the president of Federal Republic of Nigeria today? Baba Tinubu. So, like this election, when my brother called me, say yes, he wan contest for this primary as a governor. I say, "My brother, you are a winner." But three people dey wey go dey obstruct you. Say make I forget. I say three people dey wey go wan change your mandate. He say make I forget. He said, "With God, all things are possible." I say, "Yes, I know." But wetin me still dey see, things go change for front. And dem come dey beg, no accept. He say, "Nothing like that." So they start the primary. And they start the primary gbo gba gbo gba gbo gba gbo gba. Na so everything true true wetin I talk come up. Say yes, but you win. You win this primary, but they have to zone it to Esan. For years, Esan never become governor long time ago. You don't have anything to do. But for me, I still dey come out, dey challenge. But I can't call am the day wey dem dey Adams Oshiomhole house. I say, my brother, go court. Take the highest level. Take the highest lawyer, go court. He say, na APP, na APC, APC. I say, my brother, go court o, because all these people, me, I no trust. As we talk finish, I hear the next day when I call am, say he don reach Lagos. Na so the matter take well. So when they call am say yes, they be try other people, try this one, try this one, try this one. But Baba say no, court fit change everything wey we dey do so. So the best, make him call am to settle both of them. Make both of them be brother and sisters. True true, Baba call am. As he take call am, my brother wey God go bless, and my principal, governor elect wey God go bless, both of them sit down, dey reason, say wetin we go die for, why we go dey argue. All those people wey dey cause this wahala, make we listen to Baba, because this life, e no get duplicate. This life na touch and go. You are a senator, I'm a House of Rep. You are a House of Rep. So we all can do things together. Na so both of them to take hug themselves. Baba hug them. Then today, they are now governor elect. I will never support a failure in my life. I want to tell una so say yes, Omosede Igbinedion. Me na dey listen o. Omosede Igbinedion. Me, I don congratulate am. Me, I don support am for my life. Say na him be the next House of Representative in Ovia. If you dey come, say you wan come contest with Omosede, you go fail. You go fail woefully. You go fail woefully. If na lie, try am. Me, I don see this vision. When I call Omosede, say Omosede, support APC. When my brother put am for line, my twins brother, say me, I wan tell you something. Say me, a social media president, say yes, support APC. I'm seeing you the next ahead. This thing wey you dey fight for long, long time ago, no be dem go first do am for you, say yes. Now, you are going to be a House of Representative member if Denko and Bakomeza win. He said, "Thank you, Mr. Social Media President." I said, "Go and join APC." And true, true, she still take my advice. Now from there, Okpebholo still come closer to Omosede. When Okpebholo talk that day, say na him convince am make come enter APC, na lie. Omosede still dey alive. Na me convince am. That time, Omosede dey Jamaica. Jamaica, no. South Africa. She dey South Africa. make you come join APC. He say make I never talk am for live video. Say she go take am and she go give me reply. True, true. As she give me reply, say, "Epa, social media president, I dey with you." What about Denko? I said, "Don't worry, I will talk to Denko." True, true. I call my brother. We talk. We do this. Denko is a simple man. Denko is a very easy man. He want the progress of Ovia and the progress of Edo people. Na so God take bless them. And today, they are now deputy-elect and governor-elect. I congratulate them once again. Omosede, you are going to be the next House of Representative in Ovia constituency. Whether they like it or not, I don't see your flower. Your flower don dey ripe, and it's time for harvest. The work wey you do, hello, VJ. E dey live video. E dey live video. Where? Eh? Okay. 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 All right. Okay, we are so what? Okay, we are so what? Okay. Okay, we are, me are finishing in my one here. No. That's my brother Efosa Imafidon online. So the reason wey make me tell you talk this matter, Albert, is to tell you that I can never follow losing party in my life, because I get wetin dey my body wey dey tell me this is a winner and this is not a winner. For me to follow you, if I see say yes, something wey dey my body dey tell me say, "Eddie Murphy, you are going to the wrong side. I better change." When you call me, Albert, listen to me. When we dey support Togba and you called me, say, "Epa, abeg o, you know say your brother dey APC. How things wan be? You know say na your junior one. How things wan be?" I say, for me, I will never in my life support someone I don't like. Someone who always oppress people. I don't like it. Once you are oppressing anybody, I dislike you. And if I see you, you come out on anything, say by tomorrow you want come play 419, I will personally tell you whether you want to climb you, you want to do anything, do am. No be you bring me come this world. But I must tell you, this is the kind of person you are. And true, true, you come show yourself. Say na this kind person na you true be. E get some presenters wey I come out wholeheartedly to tell them say, "You are so so person like this." And true, true, the world no believe me. Later, the world come see and say, "Yes, na wetin Eddie Murphy talk, na true, na really dey happen so." But I no fit mention person name. I don pass that level. The reason why many people dey insult or dey talk my name, dey do this, dem know say yes, I be Baba. Anything I sit down put, must come to true, must come to pass. So they can never do me anything. But if I do wrong, I will face the wrong. If I do good, I will face the good. So I have never wronged anybody. But then what they are seeing, they are seeing my progress. So they are jealous. And if they jealous, they jealous for nothing, because my leg is going forward and forward. So Albert, Albert, now because of you, I want to tell you this more advice. If I were you, stop bringing yourself down in terms of this politics. It's end. If na lie, use 20 goats, cow, take do any sacrifice wey you wan do. Go to India, go to Jamaica, go to America, do any sacrifice. Call the highest pastor in the world. Akpakomiza is the next governor. Nothing they can do. 100% open. It's not going back. Of the ancestors have sealed it that Akpakomiza is our governor of Edo State. Why Dennis Idahosa is the running mate, the deputy governor of Edo State, is sealed off. The witches of all the world, white and black, have been confirmed that yes, Akpakomiza is the next governor of Edo State. Before the election, I uttered these words that Asoma Bonye Avambu. I said it many times that Ason Boye in Akpakomiza ne. Ason Boye in Akpakomiza ne. But you were thinking that I was playing. That was the reason why I said I must go to Nigeria. No matter what happened, that my wife gold, people come here to steal it. But I still have that mind. My wife gave me that power that you said you are going home. Don't because of this gold. Not to go. Go and support your brother and Akpakomiza. The day I met Akpakomiza in Iguobazuwa, Akpakomiza is a very humble man, very politely, very jovial, an understandable man. That is Akpakomiza. We greeted, but I'm not the type of say, "Hey, hey, let's take picture together." No, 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 no. Because I'm a celebrity on my own. I'm a figure on my own. People come to take picture from me. If I get my picture, social media president, get my picture. That is what a lot of people were doing. But before 10 minutes, I run back to my car and sit down. Because a lot of them want to Boston, Boston, all of them. Hey, social media president, social media president, social, Maleke, many, many, many of them. Agumemwe picture. Mero she wear go. A celebrity no kwa. Free go no kwa. No ma ihe mi ba gbona we. O ma yin Osalobua. Uweki, me na ari weki. Ima we video. Ina ari weki. Ah, don't know me. Social media president. On a social media president. Ipadomo. Ena yo weregbe. Mana we ari your mark. Ima no wa mi mi wo mark. I say 20. Yana bi we picture. O mark ni ni adaki na. We GRA. Ọmọ kpani adaki o, ege mi ara nan. Ọmọ kpani adaki o, we GRA. We are live Osalobua. Ogano. So you need Jonathan where the deal have been done. Nothing, nothing soever that can change this election. Nothing soever in world can change it. All those soldiers, they represent federal might. They represent Tinubu. No soldier on Nigeria can do anything above the president. They never born am. Because he must take the consent from their leader before they do anything. Whether the governor invite them, but they must take the consent from their leader. If not, they will be demoted and they will be sued for arising the nation. That is soldier for you. You know how many soldier wey they don secretly. You know what? Because like some soldiers the other day, they be wan overthrow. You no hear the news? Some soldier be wan overthrow. They say na white people lead them. But today, all of them are in prison. You no dey listen to the word. No be everything I dey come out dey tell people. The reason why I just dey face all these people, all those small small boys wey dey do presenters, some of them wey be small small brain wey dey do presenters. Eh? I just dey look there, they put their leg. Me, I see the kind people. Because me, I don pass their level for life. The day my brother come out as a deputy governor, that is the day I jump to number higher level. My spoon, my golden spoon is to eat with the richest, is to move with the richest. I no dey una level again. Anything wey una wan talk, una fit dey curse una sef. But I look am say, I pull una leg. Me, I see the kind direction wey una be. But na me talk am say, no more intimidation. If you arise anybody family, if you arise anybody family, that is, you offend this government. Don't arise anybody mother. Don't arise anybody family. Let them make they dey talk. Because wetin they dey talk, they dey put their spit for their body. You understand? Like one girl now wey dey Brime, wey just dey insult herself. That one, e no get uniform, e no get tail, e no get leg. So na that kind person, me with them go dey interrupt or short kpegbun wey new wey no get anything. Eh? Wey no get anything. Wey woman dey give am food. Na me with am, then they talk one by one. If you check all of them round, they are just nothing but nothing. You understand? So my level don pass them. Even though they come out again, I no dey mind them again because I'm now a big, big uniform, big man, and advanced man. So Albert Obaze, try by all means. Everything wey you dey talk, no dey cause more problem to yourself. More problem to yourself. Dey check am. Make dem send this video to you. Make you sit down, think wetin I talk. December, December, January, February, from November, November, December, January, February, March, April, you go see am say Okpebholo don spend 1 year, 2 years, 3 years, 4 years, and e go still contest again. E go still win another 1 year, 2 years, 3 years, 4 years. Then you go know say yes, Eddie Murphy no dey lie. Eddie Murphy no dey lie. Just mark today's date and see yourself. Say, asomana boyin avaibu. Na night, na dem dey sit down do everything wey dey come to pass. God don arrange everything wey wan happen to this world. He don arrange am. We just dey make gra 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 for ourselves. God don arrange everything. As you wan be for life, God don arrange am. Nobody can stop it. Your destiny, your destiny. They fit delay you, but they cannot stop your destiny. God don arrange your life for you. E get some women, eh? They love this man, but because of problem, they will want show themselves, say yes, they too much. But inside them, e dey pain them for body, say she with this man wey in love, they dey get problem. How she want to solve am? Even though they call the top person, she go still dey rake. But inside her, pain dey her body. You understand? That is this life for you. So I want everybody to learn. Eddie Murphy is 100% want the progress of the Edo people. I don't want the downfall of Edo people. I don't use my platform to fight for Benin Kingdom, but then turn everything upside down. Because if they bring platform come out, who fight for Benin Kingdom, I am number one in all social media. That was the reason why I attack someone, which they turn it over and said yes. The truth I said about Obaseki, they turn it over. But later on, Edo Benin Kingdom come see say wetin I talk from the beginning, now Obaseki come do. Say make dem watch this man, Obaseki. When Obaseki dey come through APC that time. But as they no listen to my words, na im make me come say Obaseki Thomas to gba. As e gba, na Obaseki remember say yes, wetin I talk na true true. Na there I go talk am reach. So suppose they listen to me that time. Eh? You see my Adam Oshiomhole. E get one word wey Adam Oshiomhole talk for palace, but I no wan go detail. Wey Baba come tell am say this, that, this. That is what first time I talk say this man wey una dey bring, if dem fit use am do something for palace, make dem give am kola. If dem no do am, that means anybody wey support am, in agbedo, dem come turn am upside down. Say 30 ebono one. And true true, wetin I talk, e come be the reality. E come be reality. Edo people come see am say wetin Eddie Murphy talk that time, na im be the truth. But dem no dey listen. I be see her both night and day. I dey see wetin wan happen. This gold wey dem come pick for this house, no be say I no see am. Na im make me call Mama Melissa, say, "Mama Melissa, the gold ni were gbe." But Omana Viori, give here ya fair. I see Mama Melissa children, all of them die. Why? Because gold na spirit. And person wey come still thief im gold, na still anyone son. She wey still dey do Mama Melissa, na still anyone son. But we don dey talk am for night. She must bring that gold. If not, all the children, all the six children, one dey sick, one get headache, one get bad medicine, one wan born. Na so all of them take quench. Una go see am now say, na dey this life, una go see wetin I talk. Now 70 years, no be forever. Now 100 years no be forever. First to do, e no dey pay. Second to do, eyes go dey red. I'm here to Epate Enogie, your son, to unblock me. That Albert no na goat. Very useless boy. His Excellency, social media president. Oh, thank you. Jude Onwe, thank you very much. So, my brothers and sisters, I dey see very well. I dey see very well. Baba himself, wey dey come as a governor, so e don dey there, nothing can change it. Nobody can change it. If na lie, watch till December. You yourself go call me, say, "Epa, wetin you take dey? Epa, wetin you take dey?" I'll tell una say, make una dey follow my footstep. I don still tell una now say, yes, Omosede is the next House of Representative in Ovia constituency. If you doubt me, wait. By January, you go see am say, yes, na Omosede na him win. Me, I don see am myself. If nobody never see am, me, I don see am. And me, I don congratulate am. As I take congratulate Okpebholo and Dennis Idahosa. Na God dey do am. Na God still get me. But me still get power on my own. People wey I give medicine, wey I treat, many of them don born, they don get their children. Many of them. Start from Enogie wife, Enogie wife, go reach everybody wey I don treat. Many of them don get children. As Enogie be that day, una say the marriage no go work. Many of una say marriage no go work because they don vex, quarrel don enter their enemy body. When I say all of una, una fail, una no see the marriage as e tough. I dey Nigeria, na that marriage I dey think. Say I must come back. Wetin I start, I must end am. True, true, I come back. I witness am. Something wey be wan change. I say, "My son, don't worry, I am there for you." True, true, I change everything before everything starts. So God, na him send me come this world, come deliver people. No matter wetin una go do for my body, no go reach. No be gold na say una carry, but me go buy diamond for my wife. But that gold wey una carry, I see your children. I see your children. Power, power. No be say na you come here, but you hear say dem wan come rob and you no call my wife because of certain things. I don see everything for night. So now you take involve. Now this something wan still stay enter your body. That is the truth. Una hear? As una dey gather the meeting, you suppose to call your sister, say, "See o, see wetin dem dey discuss o." But you come raise shoulder for your back. Say, "Make dem go, make dem go do am," because na the gold, na you say the gallant do everything. Na go hear say na diamond, na she take the gallant like Davido. Dem dey see diamond, diamond of 30,000 euro. She go put am for neck. Who wan die, make e die. Na Eddie Murphy wife. Na social media president wife. If I better, she better. If I dey smile, she dey smile. If she dey vex, me dey vex. I no dey use the matter to dey play. You hear? So anything wey una wan talk, talk am. Na talk dey use me to dey progress. Our daddy don talk am. He say he wan do festival. He say Modo Okpebholo and Dennis Idahosa, make dem come still follow and do the festival. Me, I go dey there inside palace. We go dey do the festival. Una go see me live and direct. Then una go know say yes, everything wey I dey talk must come to true, must come to pass. Una no fit disturb my destiny. Una fit disturb am, but my destiny can be disturbed, but you cannot change it. It will remain permanent. The gold dey my hand, the silver dey my hand, the bronze dey my hand. Anybody wey I support must win. If I give you medicine of baby, you must have that baby. Except your life don finish, you change your womb, say nothing dey there. Go check yourself. So not just wahala yourself. But e be say true true. When I first talk am, I say, Grace, Grace, you go get children. If you check all my live video, when one woman call me here, I say, Grace go born. For my live video, when this woman for Spain dey talk that time, I say, me, I no go insult Grace. When they call me say Grace get belle, I say, in Jesus' name, she go born. When she born, I dey Nigeria. I dey fight for election. My brother Okpakumiza and my brother election. And true true, God don bless both of them. I no be God o, God still pass me, but I dey try. Olomuza wey dey follow me dey fight, I senior am for Benin, for Use that time. But today, Olomuza no dey alive again. Me still dey alive. Because say many people dey come my house, come dey bow down, bow down for me. They go bow down, they go say, Epa, you be our papa. Epa, take me as your papa. They go come dey in line. If I dey play my oracle, morning till night, I no dey rest. Na im make Olomuza dey challenge me that time. But today, wo Olomuza, rest in peace. I still dey alive. This life, e always steady. E dey always go small small. No dey fight who no fight you. No dey challenge who no challenge you. Not because of people say you wan bring this person down. But my in-law, Tony Kabaka, Tony Kabaso, me, I don forgive am from the bottom of my heart. Because the pain wey I give am, e don reach. The time wey e do me something, true true, dem for no destroy that house, but na night na dem destroy im house. Wey governor come come out, do am for lifetime. Because don't try who always believe on it, on God. I believe in my God. Asoma Boyan Bible. He can't do am practical. Because the pain wey e give me that time too much. E make me lose billions of money. Make me lose many things. But when I look, Agbodian Gbegbe, Agbegbe Agbodian. So I have forgive him for the rest of my life. E don tey wey I talk am. Me with am see for Benin when I go Benin so. Outside of my brother's house, we greeted, we talk. It have been forgiven. And he must get wetin he lost. Na this time he go get am back because I don forgive am. Anything wey he lost, he go get am back in Jesus' name. Happiness reign within everybody. Me, I no dey fear anybody. I no dey fear you. You no fit do me anything. Because God wey dey my side, e pass the one wey dey your side. When I talk am, say Mama of Sharon, blah, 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 but people no believe me. But later, when I dey Nigeria, I come dey hear news, hear news for Facebook. I say, anything wey I dey talk, make na true true dey believe. Like this Ivie wey dey bring wey dey curse herself now. Ivie. Lawa, Ivie Lawa. Na you come eat for where I dey. Na you come smoke for where I dey. Na you come steal piss for house where I dey. Me, I never enter your house before. I never eat your food before. I never wear your cloth before. You never dash me anything before. I don give you money. I don dash you money. But you say na me you wan come dey use for live video, dey insult. I no go even mind you again because I see you like somebody wey no get brain. Because if you get brain, if you get brain, you go sit down quietly say, "This man no do me anything." All the time wey I take enter this man house, e always dey stand for me. So anything wey you talk, you talk am for your house. Fear no let you come meet me for where I dey. Come talk am. If na lie, you know my house. You for just come enter train, come down for Ebokon Banof, come my house, come tell me. If you no dey fear. So me no know your house. I no fit still come your house. You understand? Because I never enter your house before. This short boy, wey dem dey call am Ajebo, wey still dey insult himself, say me go go arrest him mama. Wetin we talk? We say we go close orphanage home. Orphanage home wey be fake. So then me come know say some people no register their orphanage home. Because if you register your orphanage home, there's nothing like fake orphanage home. If you get that paper of registration, your orphanage home is legalized. So I don't know the reason why some idiots go come to insult person wey pass them for life. Wey wan use him mama to do gamble. Me, I no fit use my mama to do gamble. And nobody fit still use him mama to do gamble. But like you, you wan use mama to do gamble. Mama wey don old. You say if dem arrest am, you go bail am. Say you go kill person, you go shoot person. What about true true? Person come arrest am. Who you wan kill? And that word wey you talk, dem fit translate am. And you fit go prison. You know, I just dey talk something. As if say yes, na get level. Level no dey o. Well, I look am. I just look at una. Say, na me bring myself down where I come dey do live video. But una go see am now say, if God, as God don bless us, bless Okpebholo, bless Dennis Idahosa, and bless Edo people wey stand up and vote them. Maybe once in a blue, I will take to do my live video. For good thing, for the development of Edo State, I will take to do my live video. Because me would now not be the same rank. Na dey awkward. The kind step or the kind place where I go dey, na no fit enter there for the rest of. But I no be God. Things can still change tomorrow. Nobody is God. That is the truth. So my people, God go bless all of una. That's why I want to talk and reach. God go bless all of una. God go bless Monday Okpebholo, wey come rescue Edo State. God go bless all the youth as they take stand for Monday Okpebholo and Dennis Idahosa. God go bless all of una. God go still bless social media president wey stand day and night take make sure Okpebholo and Dennis become a successful and a great one, governor-elect and deputy-elect. God bless you all. God bless you. People wey dey abroad wey still call their family, come vote for both of them. God go bless una. Who dey insult me? Insult your mama, insult yourself. No be me you dey insult, because me, I don pass your level. Me, I dey my own house. I dey Bukom. Come my house or come Bukom Banov, come insult me. If you be good person, if you get two head, call me say you dey Bukom Banov. Say, "Pa, I dey Bukom Banov. I wan insult you." Wetin you wan do, come do am. If me no meet you there, I know say my life don finish. If you be better person, even though you get 20 body, na so I reach. Come Bukom Banov, come challenge me. Say, "I dey Bukom Banov, pa." Na you talk am. Come do am. I dey here. If I no come meet you, I will never come out on live video again. Whether you be man or you be woman, na strap e dey reach, and na me go still pay am. I go beat you like Panadol. I go beat you like mosquito. I dey rough. No dey look me say I gentle. I dey rough. I dey rough. If you call me for anything, I dey. But my life na to help people. And I'm there for the women. Any woman wey somebody wan bring down, I will stand for that woman. You can never intimidate any woman. My platform is to stand for every woman in the world. Even though you marry am, you wan oppress you, call me. I will tell that man say make e stop. But woman wey dey thief gold, I will never stand. If any woman wey dey sleep with another man, another woman husband, another man husband, or dey thief, oh, can we wait now? Yeah, you cannot stand for that kind of person. When you stand for every women, but no, no, ra, no, ya, what that fere? Ma kame ni nia. Not all women, but I stand for every woman. But if you know that you always steal and you always do something that is not worldly, I don't fight for you. You understand? But if you know say you love man, and that man no love you, and you don get children for that man, you wan make two of una married together, call me, I will do it for you. Any woman wey you know say yes, you love this man, you don born for am, and he never marry another person, he still dey, that man still dey single, and you wan make two of una dey that marriage, call social media president. I will help you. I very, I very don't want. I was a boy, no, no, vibe. Make dem leave your thing for you. E get kola, there be three. Three na dey inside. If you open am, dem say leave am for you. Na you get am. So na you get your husband. Na you get the father of your children. I get everything for how I take help you. And you must win. Whether the man dey Nigeria, he go come meet you. Whether the man dey abroad, he go come meet you. Asoma boy yen available. I fit do am for you. If you love the man, you wan get the man back. Na your man wey you born for. But if no be your man wey you born for, say you wan collect am from another woman, e no go work for you. There's no way e no go work for you. You go spend your money, you go suffer. But be na say you don born for this man, and you love this man now because of quarrel, na two of una break up, and you need this man back, and he never marry that person, I will do it for you wholeheartedly. Ayo no you more their top na dey. This way go up, e go come meet you back. You understand? Except you no come meet me. If you come meet me, I know what to do. I'll give you just 7 days. You go work. Asoma boyan Bible. I don first do am for one woman, for one man, for many women before. E get one woman, dem dey call her say, dem dey call her e dey sell oil, all those oil for Use that time. The woman come cry meet me. Say e wan marry Jonah. I say, "Okay, if you wan marry Jonah, wetin be your wahala?" He say he wan marry Jonah, he wan drive her for body. I say, "Are you sure? Are you really sure?" I say, "Well, if na true wey you talk, I go first sleep." When I sleep, I see am say, "Well, that woman wey dey come, that woman wan come scatter house. No be say you love your husband. Don't worry. Take this one. Take bath. As you take bath, na you with this man go dey forever." True, true, I still reach Use that day. Na him with that man still dey forever. Na both of them still dey. The man no marry Jonah again. Because the man be wan go marry woman wey go scatter that family. Woman wey go destroy that family. Get some women, they be bad head. If they come to your family, they wan scatter. E get some woman, na they be still blessed. If they come meet you, if you never get before, you come get. E get some woman wey you go still marry, your life go dey miserable every time, nothing like progress. So may God let us see better woman in Jesus' name. May God let you see better woman. May God let you see better husband. So I dey here. If you know say you never born, call me. If I give you medicine, you go born. Try me. Then you go know. E get one wey I go for Italy that day. E don first born o, but e come get something for inside body. When I reach there, e say doctor say e no go fit born again for the rest of her life. Then I give am medicine. Then I make thorough check for all inside vagina, everything. The husband dey there. But that day, the husband don call me say, "Epa, Obiene. Obiene o." Oga ama ya time time mamu, but Obiene. Okwu oyi no ka bi ona do bi okpia. Glory be to God. I no be God, but I don help a lot of people. God bless you. So Tony Kabaka is my great in-law. I forgive him. And success shall be on his way. Millions shall be on his way. Billions shall be on his way. In Jesus' mighty name I pray. I don forgive am. Finish. Una hear? If una wan die, make una die. If una wan quench, make una quench. Na me dey body. Na me this still talk am say, "You have been forgiven." So may God let us unite ourselves so that we go higher and higher and higher and higher. And Denko is not going to stop in deputy. Denko is going for governor, from governor to senate, from senate to vice president. Hello. Iyanji. Ijege, ire live video. Ire live video. Ware live video now. Ware gbechi 1 minute. Yeah, finish. Yeah, you finish now. Put you 1 minute or 2 minutes. Okay, okay. Okay, okay. So thank you all. God bless you, social media president. Albert, wekaya sung when we better mawe. There is no going back. Okpebholo is the governor of Edo State. And from November 12, enu alerun yi, itama wẹ na wi dẹghe, Eseki uwe ghan, Obaseki, ọna la ghan. Iran na ye emwi muẹn. And emwi ni ta na, iran prepare nẹ, Obaseki, de mọ wẹ, declare to APC. If I were you, declare. Social media president. NUTA! Weregbeta. Social media president. NUTA! Ọga khin, idẹghe Obaseki, Seki, idẹghe vbe ghan. Itoghe, idẹghe Seki vbe ghan. If I were you, iran prepare nẹ, wa miẹn Senate House vbe nẹ dia about 4 days ago. Iran mu ima takpa rrie Senate. A ti jọ ni ya arrest Obaseki. Erriọ ẹmwẹ khian ya go viral, go viral. Deba ẹmwẹ ne ọ vbe ta ni, wẹ iran bọn ne Nigeria. Iran ye we arrest Obaseki. If I were Obaseki, I would declare to APC. That is the life of politics. I will just declare to APC. Ẹghẹ ne ẹgiẹn na imuẹn. Ẹgiẹn na arrested because APC cannot. Ọ wa declare la APC. Gẹ vberriọ wẹ ne Obaseki kpa before that date ne ọ hand over. Obaseki gha la eghan. Iran gha da Obaseki yi. Obaseki gha ye court. Iran gha da yi. Ẹmwata I tama wẹ na. Iran plan nẹ nẹ. Asọma bo iran va bu. Iran plan nẹ nẹ. U ya eni date na u ya gbọn ye otọ. Wa gele rẹn wẹ Eddie Murphy gha ta ẹmwẹ. Ẹdẹ fua. Eddie Murphy gha ta ẹmwẹ. Ẹdẹ fua. De mu Obaseki declare to APC. Gẹ vberriọ, Obaseki ghe wẹ vbe ghan. Atiku ẹ ti bail wẹ. Obasanjo ẹ ti bail wẹ. Vbe a tie ẹre, avbe governor ne ọ mwẹ unu ni, nọkpa nọ ẹ ti bail wẹ rọ. Ma rẹn, rọkpọrọkpa ẹ ti bail wẹ, unu iran wa ye. So, I gu ẹre guan Obaseki, if I were you, wa rhie ẹmwẹ na u rhie. If your wife is listening to this program now, ọ yẹ ke ne ọ tama wẹ wẹ, emwi ne ma na ta na change. Emwi ne ma na ta na change. Ima na mwẹ, ọ mwẹ emwi ne ọ ya guan, ọ mwẹ ẹtin ne ọ ya guan. Emwi ya ne ọ ta ne ọ ma construct ẹrọ, I ke a rre live video. Human trafficking must stop, it stop. Central must stop, Central stop. Man must marry their wife, really. Hook up, really. Helping women to get children, really. Giving them medicine, really. I talk about Obaseki is coming to fight the palace. Really, it happened. I talk about John Osagie long time ago. It happened. I talk about Albert. It happened. Many, many people have talked about. Everything comes true. I talk about my in-law. It happened. Everything I said comes true. So believe on social media president. I don't lie. If you don't believe me, now you know. God bless you. God bless my people. God bless Edo people, and God bless Edo women, and God bless Nigeria. I rise for my case.